Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat beriman? Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diberi keistimewaan berupa watak dan kepribadian luhur serta beragam kebaikan. Allah menghiasinya dengan sifat-sifat mulia yang terangkum dalam dua kata, ahlakul karim, ahlak mulia. Dua kata itu melekat menjadi sebutan beliau sekaligus misi kerasulan beliau. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu merangkum ahlak Nabi Muhammad dalam tiga kata, ahlaknya adalah Al-Qur'an. Sebelum kita melanjutkan kisah ini, tonton terus videonya hingga selesai agar kalian tidak sesat dan jangan lupa untuk subscribe, like, and comment dan tekan tombol loncengnya agar kami lebih semangat lagi untuk membuat video Islami terkini selanjutnya. Itu pula yang dikatakan pelayan, pembantu, Nabi, Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yang 10 tahun setia menemani Nabi Shallallahu alaihi wasallam di rumah maupun di perjalanan. Rasulullah adalah manusia terbaik akhlaknya, ujarnya. Di riwayat lain, Aisyah juga berkata, beliau adalah manusia terbaik akhlaknya, tak pernah berbuat keji atau berkata keji, tak pernah gaduh di pasar, tak membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi memaafkan dan menjabat tangan. Maka tak salah bila dikatakan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran berjalan di muka bumi, dalam diri beliau tercermin isi kitabullah, hidupnya adalah replika wahyu, bagaimana kebaikan diterapkan dan keburukan dijauhi. Dengan begitu, Nabi mengajarkan kepada manusia bagaimana mewujudkan firman Allah dalam kehidupan sehari-harinya, dan cukuplah sebagai bukti pujian Allah kepada Nabi Muhammad dalam banyak ayat serta persaksiannya, dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi pekerti yang agung, Quran Surah Al-Qalam ayat 4. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam juga selalu bersikap tawadu kepada setiap mukmin. Padahal, beliaulah yang lebih berhak diutamakan dan dikasihi kaum mukmin. Dalam Quran Surah At-Taubah ayat 128, Allah berfirman, "Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang mukmin, bahkan, beliau adalah rahmat yang diutus untuk semesta alam, langit dan bumi." Beliau senantiasa memperlakukan orang lain dengan lemah lembut mengasihi mereka, menuntun mereka kepada hidayah, berlapang dada, dan tidak sempit hati. Dan tidaklah kami mengutusmu melainkan sebagai rahmat bagi semesta alam, Al-Anbiya ayat 107, di antara watak dan kepribadian Nabi Muhammad adalah tajamnya akal disertai kepekaan indera dan kekuatan fisik, jujur dan amanah, penuh cinta kasih, adil, pemalu, baik dalam bergaul, rida, toleran, santun, Tenang, beri wibaya. Tawadu selalu memberi kemudahan, mensyukuri nikmat tawakal. Walahu alam, sampai jumpa di video selanjutnya, dan wassalam.